Lebih baik jangan pisah jalan. Kah ke deh, long ke deh. Okey? Pua, pisah jalan. Yes. Ilong aku tem ge. Why? Karena perpisahannya ge sangat menyakitkan ge. Is, itu derita lo. Abang galau adek, payah mana ya mata, cintaku hilang begitu saja. लाल दुपट्टा उड़ गया रे तेरा हवा के झोंके से, तुझको पिया ने देख लिया हाय रे धोखे से, मना के तुझे दिल देगा वो मगर अपनी जान। أشرق البدر علينا فاختفت منه البدر. Ngomong-ngomong, nama abang siapa? Nama aku Bergi Badu Bata. Kadang-kadang kamu aku terluka, tersiksa, mengapa dampal. Kok aneh ya namanya? Tunggu belaga. Akan ada sambang ku abang kan berbohong emak neco alon lon tamon jelame tunangan tinggal ku pinang kok gawa kada ibu kada-kada horoi ingat abang deh. Deh jom. Hai bang, lu sayang ke mana? Kau dah ke kau pergi ke le kau pergi home. Ya, pergi ke mana? Apa lo luar mata kau luar mata kalau kah lo ke goi ke segam dah lo kah pergi home. Lo hang pergi me. Nyan bawa alun bang. Bawa. Oh anak. तुमसे तो बता